Gary. 13 crowd oedd gyda Rolling Stones. I lot well na nhw. Sgwrs yn Gymraeg siarad o'r Cymraeg. Ond doedd y fenyw, gryndwch ar hon, rhaid chi weithio hon mas, doedd y fenyw yn mewn a gweud, oil have a cappuccino. Oil have a cappuccino. A mae Rhiannon yn gweud, no, I'll take it out. I'm
diolch yn fawr i chi.